Кӗр парни уйӑхлӑх иртнӗ май Николаев урамӗнчи пасарта икӗ эрнере ҫеҫ 80 тонна ҫӗрулми сутнӑ. Ҫак вӑхӑта ҫӗр ӗҫченӗсем те, хулара пурӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пӗрисем хӗл валли ҫителӗклӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе хума май пур, теприсен ытлашши продукцие сутма. Кӗр парни уйӑхлӑх хулари пасарсенче ҫеҫ мар, урамсен хушшинчи суту-илӳ вырӑнӗсенче те иртет. Клюква мӗнтен пуҫтарнӑ та Марий Эл вӑрмансенче? Марий Элтан пӗр 700 ҫухрӑмран пуҫтарса килнӗ. Кӑҫал шултӑра-ҫке клюква. Кӑҫал питӗ шултра, питӗ лайӑх. Шултӑра. Килограмм механизм ҫакпа сутатӑр? Килограмм 150. Хамӑр туса илнӗ продукцине ҫакӑнта килсе сутатпӑр. Кунта аван, лайӑх, халӑхӗ те лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ пирӗн продукципе, хакӗ те лайӑх. Вӗсене мӗн тӑвать, это килӗшет, килеҫ, пӗрмаях пӗр ҫынсем килеҫҫӗ. Пӗрмаях уже пӗлсе тӑраҫҫӗ ҫав выходные килеттӗр-и, ӑна илсе килер, кӑна илсе килер, заказсемпе илсе килетпӗр нумай продукци. Элкер урамӗнчи пасар чылай ҫул ӗҫлет. Суту-илӳ яланах хастар кунта. Анчах сутакансен хушшинче сас-хура тухнӑ иккен. Ҫитес вӑхӑтра пасара хупасшӑн. Михаил Игнатьев ҫийӗнчех ҫак ыйтӑва хула мэрне уҫӑмлатма ыйтрӗ. Леонид Черкесов пӗлтернӗ тӑрӑх, пасара никам та хупма шутламан, пачах тепӗр майлӑ. Хула администрацийӗ ӑна хӑтлӑрах, тирпейлӗрех тума тӑрӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.